Bararukan, rampo ma'rendenan tedong tutun ba'kong bakaleke, mempatu mali' lako Bapak Sila. Marintinanna, Nenek Rafael. Bararukan, rampo ma'rendenan tedong tutun ba'kong bakaleke, mempatu mali' lako Pong Sila. Kamarintinanna sulu'na Pong Sila. Bararukan, rampo ma'rendenan tedong tutun ba'kong bakaleke, mempatu mali' lako Pong Sila. Kamarintinanna Kato. Bararukan. Kamarintinanna Ne' Kalista, Bararukan. Kamarintinanna Ne' Leon, Bararukan. Kamarintinanna Papa Regina, Bararukan. Kamarintinanna Papa Endi, Bararukan. Kamarintinanna Papa Mercy, Bararukan. Kamarintinanna Ne' Batti, Bararukan. Kamarintinanna Mama Dio, Bararukan. Kamarintinanna Papa Erlan, Bararukan. Kamarintinanna Papa Widi, Bararukan. Kamarintinanna Papa Putri, Bararukan. Kamarintinanna Celia, Bararukan. Kamarintinanna Papa Windy, Bararukan. Kamarintinanna Agustinus Tandi, Bararukan. Kamarintinanna Papa Ria, Bararukan. Kamarintinanna Papa Vincent, Bararukan. Kamarintinanna Papa Anora, Bararukan. Kamarintinanna Nenek Aceh, Bararukan. Kamarintinanna Papa Cika, Bararukan. Kamarintinanna Nenek Nalani, Bararukan. Kamarintinanna Pong Sirra, Bararukan. Kamarintinanna Papa Pian, Bararukan. Kamarintinanna Ne' Robin, Bararukan. Kamarintinanna Ne' Kato. Lintong pelian, mintu'na to rampo metanda mali' lako Pong Sila. Kamarintinanna Papa Mercy, dong mai Bararukan, kamarintinanna ba Ne' Batti, dong mai Tundu, rampo duka mempatu mali' lako Pong Sila. Kamarintinanna Pong Bira, Anton, dong mai Tongkonan Tilondo, rampo ma'oi mata, kamarintinanna Bapa Ardi, Sorong Papua, mempatu mali' lako Peter Pasomba, kamarintinanna Bapa Rafael Nabire, mempatu mali' lako Bapa Elmi. Kamarintinanna Keluarga dari Sa'dan Bollo Pasange ini, pemirsa, yang akan masuk, yang diawali tadi dengan rombongannya Nepe. Kamarintinanna Pong Marsya Malakiri, ba'tu diong mai Tilondo, ba'tu lao mai Bolu, tallu alamatna. Rampo mempatu mali' lako to balu. Kamarintinanna Ne' Rafael, Ne' Parel. Tabe', Ne' Parel, diong mai Minanga, rampo ma'oi mata, na kamarintinanna Ne' Kinawa Sorong, mempatu mali' lako to balu, kamarintinanna Sandri Nabire, mempatu mali' lako Mama Rara, kamarintinanna Pong Nawa Liku Lambe, mempatu mali' lako Pong Pilson, kamarintinanna Papa Eliot Ballo Pasange, mempatu mali' lako Pong Pilson, kamarintinanna Pong Lensa Ballo Pasange, mempatu mali' lako Pong Sila. Iamoto tu rara kamban angga pokotang sidiaderan, la umpapatoa imbu katongkonanna, la umpaban tarrunan kamarintinanna. Apa den mani te sanga madatunni situka' sarong. Den mani pa'gantianan makaraengni sisung lepangindan, dirampo pasipatu tanai, inde inan protokol. Pemirsa, keluarga besar dari Ballo Pasange ini yang mau masuk, pemirsa. Tadi diawali dengan rombongan siapa ya? Rombongannya Ne' siapa ini pertama ini? Ne' Rawan. Ne' Rawan, oke. Ne' Rawan dari Ballo Pasange. Iya. Nenek Rafael. Oke. Ma'rendenan tedong. Pokoknya Ne' Rawan, keluarga besar dari Ballo Pasange. Diawali. Dari Ballo Pasange ini, pemirsa, yang akan memasuki ruang penerimaan tamu. Kita spill dari sana dulu, guys. Ne' Rawan dan rombongan dari Ballo Pasange, keluarga besar Ballo Pasange. Weh. to marintu. Mantap, oke, baik. Oh, ini Om Rawan ini, pemirsa. Keren. Oke. Oke, luar biasa dari Wallu Pasangan. Sisonda-sonda to lamban anak to lallo sangka'. Wah, ketemu lagi bersama Om ini dari Saran Wallu Pasangan. Wah, keren. Oke, mantap. Lamba' sode-sodeanna. Dao-daoan sangtampana. Bintoen sanggaraganna. Allo samba'na ba'bana. To dikasirna to dibunda ulunna sangkarua. To dikabanna ampu lendang tondon turunanna. Kikaleko'na minanga. Halo, Bosku. Halo, Irsan, weh. Dari Wallu Pasangan ini. Mana kemarin? Oke. Yuk. Lamba' tawanganna pangalon, daya kalimbuang-buang, daya panambuang. Panamurisan rika tau, tae'ka mupelelei tongkonan pa'pararukan. Tondokna mata kalingane Wallu Pasangan. Naparikan ganggallang to dipoda to buange. Selamat malam dari Belanda, oke. Bendan to patutungan bia, sia nene' lo'ko isi, tungkasanganna. Bendan patutungan bia, donna talleng padang dirina. Tunanna ngabate tang massulo-sulo, tonna belliku padang dikontong. Senga' amba nake ambang, pasiruan nasaungan. To makalan patarana, la tukoga pamolangana, ke sirampun-rampun di lendo, ke na'kurungan di kamar. Oi, mata tona boko tongkonan pa'pararukan. Mae limang tona tampe. Nala boa dipatunda, tondika la dua pare. Kenna ina yang mitongan kenna ba'te mandung. Inde to passang. Ammi dandan susulan direkke sianna barana' kalando sola lamba' paonana. Barana' kalandona padang dipebongian lamba' paonanna. Padang nalepo tindar ri sannene' sawwal. Parbubuanna tongkonan Barondo. Tangmurissan rika tau tae' kamu pelelei tongkonan Tirondo. Tondo kain bulan sigi ilan pemulian. Mata wain naewangan. Ditingga tongkon Tondo. Disian lempan-lempan. Mandi meka sangka, tana didete, meka hau, iya pilan meka gila, banga di meka bore, iya pina membore, iya saleto na tetti. Dipalendang tama lili'na lepo lambunan, dipatipaling tama tiku bandang mata-mata. Iya, hei. Boyo-boyo, kalando-lando duka rutena te to ma'randeng te, guys. Agi duka sikapua-pua biti'na dako' te, guys. Mantap pilihan. Oke, mantap, Bung. Ya. Dari keluarga Allo Pasange ini, mantap. Nada. Halo. Hei. Ini, ini, ini. Hei, wah. Ini, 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 ini. Dadah. Ah, nada, oke. Foto-foto masarung dulu. Weh. Ada lagi kerbau tadi, Piki. Mantap, Om Sirra, weh. Dadah. Oke, selamat siang, oke, selamat siang dari Ballo Pasange ini, keren. Moi raka tae'mo sarong bulawan ditiro lako. Moi raka tae'mo rara matasak ditang pa'taunata. Belanna tiro-tiro to manna' mano lempo marikina ro to matindu do gorona bulawanna. Apa wina mintu bali'ki tana to pangarinduan ki belanna. Belindo sanggalindona. Buntu pala tunduk. Pende aku tadi meja lukke. Apa bang itu? Halo. Kenzo, jago. Selamat menonton. Selamat penonton dari keluarga. Jangan lupa lepas sarung supaya kelihatan mukanya. Ya. Kalau naik di situ, lepas memang sarungnya. Supaya ditiro Indomie. Oke. Lewat. Ada yang lupa lepas sarung, pemirsa, jadi tidak kentara mukanya. Harusnya kalau masuk di karan te tomatan di kemali, pemirsa. Jadi banyak. Banyak rombongan. Salam sama keluarga. Udah lemas tirik lah. Akhir kenapa mimpi ini? Woi. Ambil. Tena la tama ruangan tamu te, pemirsa. Buda liu te to pa'paradukan. Memang rombongan terbanyak ini. Halo. Selamat siang, pemirsa. Selamat siang, pemirsa dan keluarga yang lagi menonton. Te nasang mo tu keluarga dari pa'paradukan, pemirsa. Syukur alhamdulillah sehat-sehat semua. Iya. Iya. Oke, pemirsa. Mantap, bosku. Oke. Pasti. Oke. Pemirsa. Pemirsa. Mantap, pemirsa. Hei. Halo. Oh? Mana Kenzo? Mana? Mana Kenzo? Mana Kenzo? Hilang. Mantap, MM Toraja. Oke. Wah. Terima kasih. Dan saat ini sementara masuk rombongan keluarga ma'papangan, pemirsa. Jadi kita tunggu saja di ruang tamu ini karena dia akan menuju ke sini. Lako kamu ma'duka mapasala ampu-ampu mapakaraeng. To dao karu'na ampu lembang dao barung-barung batu dao tinangngan batu itu batu tangkalan. Rambe pala tu padoan sappa kala paparaya tu sarongan sepe, petumboanna kala sipanna issinna. Kala petumboanna bolo sitamboanna sappa, kau dikiri kallang, andai kau petumbo. Iya basan pada bali pagang dianna kapara lagi sama tinggi lako batang di kalami lagi bayang penuh. Buka pasang pada bali, buka tak gantian, na kapara penuh, tak ditentang si tak gantian ranno. Bimbing si kotane kota boro kota. Halo, dadah. Halo. Engke pira tu sisepu, bosku? Sisepu. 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 Matamba lu sepu na, bosku. Jalan. Mantap. Oke. Oke. Oke, bosku. Bisa kerja lo deh, Tante? Keluarga, Pak, dengan keluarga Pak Pararukan, Pak Pararukan. Siap, siap. Namale deh, bapak apa tuh, anu, te anakannya, bapak itu makan. Mister Raja. Oke. Wah, mantap. Wah. Halo, guys. Halo, Om. Oh, oke, mantap. Baik. News TV. Ada ketua, Om? Ada. Oke. Ada di Lantang. Kita nantikan nanti. Ada tuak, Mas Bro. Mantap. Kita ke penyebutan tangkian suru'. Ma'tangkian suru', mi maperangi. Kebaya te passura', passura' anu tu la kiikuti. Den mani passura' jong sala, sisala-sala siri', mikomi sala tu to ma'sabulan. Tae' na kami pasalai toko, passura' anu tu la kitiro. Oke, baik. Minda terong to. Terongna nerawan jong mai pa'pararekan umpatu papasia. Oh. Terong papasila te, guys. Papoliu. Weh, mantap. Weh, lokser. Weh. Luar biasa. Papasila punya, guys. Minda terong to. Terongna kasimuranna papasila, jong mai pa'pararukan, umpatu pasila. Weh, pasila lagi punya, guys. Weh. Terong lari pia tambang karena corona pertama itu mai. Oh, betul apa, Bang? Mang mai manikah, tak na bisa semaku nikah. Masalah pada bang tandingan, mang ketemu apa segala cara kumpara nih. Oke. Begitulah kalau membawa mata pemirsa. Kita ke sana kemari. Di mana ada kerbau atau di mana ada suara. Masih ada satu terong ini yang agak susah masuk halaman, jadi Masaga tu ada jadi anu kesolana melako, bahaya. Minda terong to. Terongna Nene Rafael jong mai pa'pararukan umpatu pasila. Weh, terong masang Pung Sila tetama, pemirsa. Tiga ekor kerbau peruntukan Pung Sila. Oke, sudah keluar keluarga dari Pa'pararukan ini dari ruangan tamu, pemirsa. Kita akan nantikan rombongan berikutnya. Lincah host. Wah, terima kasih banyak, bosku. Terima kasih pemirsa yang sudah bergabung, yang sudah menonton, yang masih menonton. yang sudah mendukung channel kita dalam bentuk apa pun. Terima kasih banyak. Di-share-share dulu, bosku, dikirim-kirimkan kita bintang kalau ada. Iya. Yang belum ada, tidak apa-apa. Banyak juga tamu-tamu dari luar ini, guys. Minda bai to. Bainna Ne' Lion, Papararokan, umpatu Papa Sila. Minda bai to. Bainna Papa Regina, Papararokan, umpatu Pong Sila. Minda bai to. Bainna Papa Erlan, Papararokan, umpatu Pong Sila. Minda bai to. Bainna Ne' Mercy, Papararokan, umpatu Pong Sila. Minda bai to. Bainna Ne' Robin, Papararokan, umpatu Pong Sila. Jadi itu cuma penyebutan babi, pemirsa. Babinya sudah tidak ada di dalam halaman. Minda bai to. Bainna Pong Lensa, Ballo Pasange, Ne' Taru, umpatu Pong Sila, Papararokan sia. Cuaca oke, oke, mantap. Berkat doanya pemirsa semua. Cuaca lagi bersahabat. Minda bai to. Bainna Ne' Kapak dong mai Limbo Febrian, umpatu Pong Sila. Pokoknya peruntukan ke Pong Sila. Bainna Ne' Padel Minanga, umpatu Pong Sila. Wah. Oh, Pawe Mata. Oh, Pawe Mata diralat itu, guys. Kalau Pawe Mata itu semua anak almarhum. Minda bai to. Bainna Kapala Lembang Febrian, umpatu Papa Sila. Di-share ke teman cetana te Pong Sila. Oh, ada mi. Mangka, mangka. Yo, yo, nekat ya. Oke. Kita simak saja suaranya, pemirsa. Kita spill. Minda bai to. Bainna Ne' Batti Febrian, umpatu Pong Sila. Minda bai to. Bainna Ne' Batti Papararokan, umpatu Pong Sila. Minda bai to. Papa Endi jong mai Papararokan, umpatu Pong Sila. Ini mayat di atas, pemirsa. Yang dalam. Minda bai to. Bainna Ne' Lali Papararokan, umpatu Pong Sila. Minda bai to. Bainna Pong Sila Papararokan, umpatu Pong Sila. Pong Sila punya. Minda bai to. Bainna Papa Mercy Papararokan, umpatu Pong Sila. Minda bai to. Bainna Papa Ria Papararokan, umpatu Pong Sila. Minda bai to. Bainna Agustinus Tandi Papararokan, umpatu Pong Sila. Minda bai to. Bainna Papa Winni Papararokan, umpatu Pong Sila. Minda bai to. Bainna Selia Papararokan, umpatu Pong Sila. Minda bai to. Bainna Papa Putri Papararokan, umpatu Pong Beda lupa ya, pemirsa. Inna beto. Wenna Papa Widi, Papa Rokan, Papa Widi. Bre. Wah, ini tamu dari India ini, pemirsa. Betul kah, Bosku? Ya. Tamu dari India akan memberi YouTuber dari India. Wah, ya, luar biasa. Oke. Akan memberi tanda turut berduka cita kepada Ambe' Tobalu. Oke, luar biasa. Wah, kirim. India. Tobalu. Mantap ini. Tamu dari mana, Bosku? Dari mana tamu? Belanda. Oke. Oh, Belanda juga hadir. Bersama dari India ini. India. Halo. Dari mana? Mana kamu? Oh. Bara mini anu. Saya mana second? Oh. Iti datu. To 32 inanki. Iya, iya. Oke, gampang. Lama rombongan. Eh? Oh, mana lama rombongan? Iya. Oke. Dia mereka rombongan, Bosku. Tae pale. Wah, kita nantikan rombongan berikutnya. Nah, ini rombongan ketiga. Rombongan ketiga. Oke, sudah ada daftarnya? Oh, ya, mantap. Pertama. Buda-buda tu, Le. Buda. Buda ini te mangkana, Le. Berapa ini? 20 lebih lah. Oke. Rombongan keberapa sudah, Pak Bos? Rombongan ketiga ini, iya. Ketiga. Rombongan ketiga ini, Bosku. Sekitar 40 lebih. Wah, masih banyak sekali ini. Dan mungkin masih ada yang masuk. Ini dia Palulu. Masuk rombongan ketiga ini, pemirsa. Tabe', Ambe' Roni Mangko, Roni Mangko. Merah apa, Bang? Mangka, Bang. Lako kamu dalam makan bannang kamu datang sepiadaran nagat mak juga mata sala ambulan bang makarang to domba ulun nasalu kalau atau tudukun tu kali bona kali buang boda tungkun tak bararukan. To tudukun dami padang dami nanga siampara lamba' to domba dami tongkonan tirondo tubulian. Makalima'na minggu dalam makan bannang kamu datang sepiadaran. Oke, baik. Selanjutnya rombongan ketiga akan masuk, pemirsa. Kita nantikan pembacaan. Tabe' ketua panitia, daftar rombongan. Tanggen sorona to ma'roto tallang, berupa dao bulan, mipapatu lako tonga lambu. Mipania. Bang, birinna gora-gora tongkon. Bawanni mai, bosku. Mibengkan pira. Oke. Dapat kotak. Dapat kotak. Dapat kotak. Jadi tamu yang keluar ini mendapat snack, guys. Luar biasa. Patanta. Ya, ke den anu dako laki Columbus. Iya, oke. Mantap, boy, Tante Ranno, guys. Luar biasa. Oh, jadi keluarga ini yang keluar dari ruangan tamu dikasih bingkisan, pemirsa. Mantap. Apa ya? Wah, oke, mantap, oke, Tante, ya. Wah, luar biasa. Selamat menikmati. Oke. Bisa dekat. Weh, mantap. Dapat Pak Putu, guys. Oke, mantap, Pak Putu lagi, guys. Oke, mantap, Om. Anu, lapar, pemirsa. Oke, lapar. Silakan. Oke. Nanti pi, nanti pi, nanti pi. Iya. Siapa punya jatuh? Hah? Oh. Ini kotak, guys. Oke, mantap. Oke, selamat menikmati. Oke, Sirra, kirim. Mantap. Apa isinya? Door prize, guys. Buka, buka isinya dulu. Oh, ternyata air aqua. Wah, air dan kue. Door prize. Iya, oke. Weh, mantap, mantap. Oke. Salam dari Malpass, tembuskan. Tembuskan 1000 mata. Kita makan mabuk, guys. Weh, mantap, weh, keren. Oke, guys. Mantap, ya. Oke. Nah. Batu tawaki nina, Tanta. Batu tawaki nina. Kita spill dulu isinya, guys. Apa? Air aqua dengan kokon. Oke. Mantap. Ala bang mi ane, ala bang mi kan? Bana lo ya lo yang teh. Silakan. Ya, silakan. Bagian kita pemirsa le. Jadi kita juga punya bagian. Oke. Mantap. Bagaimana rasanya? Luar biasa, guys. Oke, enak. Oke. Kita simpan dulu, nanti kita makan, guys. Wih. Kota. Nah, ini dia. Bapak Joren, kamarintinanna Ne' Babel, Buntu Mangkira-kira. Mempatu mali' lako Mama Angki, kamarintinanna Pong Sampealla, Batu Alu Sangalla. Mempatu mali' lako Pak Rinto, kamarintinanna Pong Gampa, Sangalla Batu Alu, mempatu mali' lako Pong Rinto, kamarintinanna Pong Tiku, Sangalla Batu Alu, mempatu mali' lako Pong Rinto, kamarintinanna Pong Malolo, Sangalla Batu Alu, mempatu mali' lako Pong Rinto. Kamarintinanna Profesor Doktor Yohanes Rambe, SE, M.Si. To Tombang, Rambe Marende-rende, mempatu mali' lako Mama Indri. Kamarintinanna Doktor Yusuf T. Silambi, M.Mda., anggota DPRD Kutai Timur, ayahanda calon Wakil Bupati Toraja Utara, yakni Andre Bren Silambi. Mempatu mali' lako Bapak Erik. Na kamarintinanna Bapak Bintang. Penanian kamarintinanna Ne' Cike Eran Batu, kamarintinanna Kaila Yospin, Gome Pangala, kamarintinanna Bapak Jipa Bamba, kamarintinanna Bapak Mega Penanian, kamarintinanna Bapak Vita Pararan, kamarintinanna Bernet To Garau, kamarintinanna Rangga To Garau, kamarintinanna Papa Rangga Tallang, kamarintinanna Nene Albert Pampang Sikande, kamarintinanna Bapak Davida Timika, kamarintinanna Nene Nambar, Ne' Lepo, kamarintinanna Nene Susan Pong Malalalan, kamarintinanna Bapak Arnel Penanian, kamarintinanna Bapak Jufri Penanian, kamarintinanna Ne' Sian Pampang Sikande, kamarintinanna Ne' Biner, Bapak Biner Timika, kamarintinanna Bapak Alpi Mama Lempo, kamarintinanna Mama Fani Lome, kamarintinanna Nene Sirante Balalalan, kamarintinanna Nene Ningsi Lambo, kamarintinanna Mama Yuyu Possandu, kamarintinanna Nene Tasya Possandu, kamarintinanna Ne' Kevin Talmannallo, kamarintinanna Ne' Padel Buntu, kamarintinanna Ne' Aska Demi Kundasang, kamarintinanna Bapak Jumar Lome, na kamarintinanna Ne' Kapala Pengrias, Lome Mantan Kiha, mintu'na to rampo mempatu mali' lako Pong Angki. Iamo to kusabari sala kutulang kumatuan, katongkonanna lan rumah karungan kamarintinanna, apa denna mani sala malatunna sisola tundan. Ta'gantanan nakaronna sitoba sarung, rampo kami pasulu makatonanni, ito inang terkota. Oke, rombongan kloter ketiga, guys. Segera masuk. Hai, hai, hai. Sisanda-sanda to lamban anak pa'lang bawa sangka. Sisanda morong ta'tendeng sering sihende. Mantap, bosku. Halo, pemirsa. Ada, oke. Ampun, nambangana bangko. Taruku bulaanna Nene' Bangkele Kila. To lambo tang lalanni tang mate rekke ulunna langi', to langka pa'taunanni tu karondongna Batara tu. To dibagi tangna rula-rulana kila, to ditage-tageranni tangna randan mendolona lepa-lepa. To disakka pa'taunanna, dipamandanni tangna. Iya, buka-buka tu sarongmi na tiro-tiro Indomie. Oke, Om. Weh, banyak sekali ini pemirsa. Rombongan kloter ketiga ini. Tommi lao ri balalalan, tommi rossong ri tondokmi. Wai mata tommi boko, malimbongan tommi tampe. Rombongan dari mana ini? Dari Bangkele-kele ini, bosku. Nala bua dipatumba tendi kalla diapare susi maganna londong pasuruan masaungan mano ba'len petarana lati ko'ka pamola'na. Keluarga besar dari Bangkele-kele. Ke bendanni ada'na nene' ke tunennangi sangka'na to dolo, belanna inde ada'na nene' boka la ditumpu sambu mengka ini la ditundiri. Langngan siambara lamba' mirekke siwarru barana' to mai barana' kalambong kalamba' paonganan langngan komi siarrang rekke komi sisuloan. Taru bulaanna tongkonan penanian. Halo, iya. Pada langngan siambara lamba' rekke sibarru barana' taru bulaanna tongkonan buntu. Pangalloanna tongkonanna nene'. Tang muissanrika tau bae kamu pelellei to mangka umpassulung searriu. To pura umpamampu padang-padang. Oh, rombongan terpanjang. Bapak Profesor Doktor Yohanes Rante, ST, M.Si. Unnesungi pasareongan, unnesungi padang di Borneo. Unterroi padang di Kalimantan, tondok di Pinei, nasa tondok di Makassar, marai tondok di Natal. Ilan di Nusantara. Memang tunangan pada sunna untuk ilan balikna Indonesia, IKN, pungkasanganna. Bapak Doktor Yusuf P. Silaban, M.Md.A. Calon Wakil Bupati Toraja Utara, tungkasanganna Andre Bram Salambi. Pa'gantiananna, anu Ma'dika Mabasak, Ompu Lembang Makaraeng, tarunggunanna Ma'dika Lai Silambi, Lambi Tongkonan Tongsiratu. Hei, sisuan dasung bangun gandang sini solon-solon dua harapan. Tolong maiassi-assi tiumba oe bulawan tasak. Siarrumanana pawawan dandanan sangka. Lila sumarina tongkonan dikasiri datu jong mai padang di Sa'dan. Padana tunannangi membilang allangina. Natua narani mandai kema to kulla apura di boko. Tataissanrika tau tae kata pele tonna ditulang untunna bole. tonna bilang ada sembana runga. Bilang dolalangi tongi to dipoda tunguan lan padang di Sa'dan, mendia tungkasanganna, mandai kema pa'gantiananna. Tonna ripadandan pasa tena sarina, tonna ripatulunna latanna dipalili lan kata-kata. Lana siarrana pangalolang dandanan sangka' tiumba padang di Pangala. Lili'na padang di Rinding Allo, padang natarikkan banggallang to dipoda tunguan allangina, sinene' sarong tungkasanganna. Natuo barani, petiku allangina. Sano Sa'dan torro to sa'bi, buntu singki unnusu ma'kapotolan, tonna ripina'landa kollo madio pada sano Sa'dan. Pakala sumbaru kawatang panda jumba pada di Lessong pada di Lento. Pada, ia kinannangi to patutungan bia, pada tangan massulo-sulo. Pada suara tungkasanganna, tanda kadinai ullang dalalanni, tadi pada tunguana pada suara awalina. Tonna tawang pada dinura. Tonna sungka erang dinali, digenteni to patutungan bia, pada tangan massulo-sulo. Siarru barana duka diumba pada di Batuan. Pada di duka ullang dalalanni to dipoda tunguana awalina. To diporendena pada di Batuan sinene' paliu. Sia e parenda sinene' pabongka. Ina seng to diunnan uleleng gede-gede mangan masangka. Ina lain to dipalumpunan kana de mai tadoro di kota. Tantang ungkutui kada situru' nenne' undang karan bisara misa' adunganna. Pakatiro dikaduka lako tana ta'apari kamatanta. Susi tana tani bomban tana lama panumingka. Numingka lan telo ba'ba pangalloan bawa. Kientan bate lan telo lan telo ba'ba pangientoran tida-tida. Rampang tongkon bilang lekona kulla asu malena, inde sarang bilanganna tongkonanna bebe. Rara mata sarana tongkonanna to dipoda tunguani. Kau batang rabu mura dikka apun tidi sosoi mura mura rikala dia paten dikala dipatomba. Kami mana mura pandai ramba na potuna nalili. Saunganna barrang adilai. Ammi ma'kukku arakku anna moto badia mamai apa la ditua rika duka langi' la dimanangai raka Batara. Puang ia ma'kada misa ma'pau tala sala-sala. Tongki kaduka lana sala urang narandai pera-pera ko matanda mito Puang ame amami ito tumampata. Belanna ummulaki pantalaran toreo. Tonna mangka ulu de tumambanga. Anu naponno Puang, ua maleta Adam sola Hawa. Rannu kami pikembong ka'tuan sunga', lan lili'na lino ia manenne' disiosso'i, manenne' disituran-turananni. Apa nakua to manusia lamintu anak ampona, kumua, Moi raka masituran tampe to batu misipango'o tampe mario. Halo, guys. Oke. Apa mukitiri-tiri kami kamati kaki pata'pai kami mata. Ombo nasang na pantarisanna intu karaengna tondok. Inna lalan telo ba'ba pangalluan bawa. Pange'toran tida-tida. Mendarita apa kata nasundun lako to manu sola mintu anak kampona. Maka limana lako mintu to merrapu tau mangangga to sangkakunan bawa kumua. Tontong siaki pale sidikkaran. Nenneki sipata'buntuan rannu, rabanki sipotane te kongoro, kedengki nalambi' dosso langkan, narete etu pena dassi pangala. Bai sangka batingki botondong, dikua kurre sumanga'. Kita lewat belakang ini, pemirsa. Oh. Kandaku. Tamu dari mana, Kanda? Iya. Spanyol. Wah, Spanyol. Oke, mantap. Weh, welcome. Oke. Garis Liga, spill semuanya di Lumbung. Oke, nanti bosku. Kita fokus dulu ke tamu yang masuk di ruangan tamu ini. Nanti kita spill sampai ke sana. Nalaimo. Melo-melo duka tu lah. Rambe pala' tu tabang sappa' kala' patara pasarongan sapa'. To mai kala sibuk mai senang. Apa mau dikoto? Pare-pare nangka, passasaran tu. Ianna takande nangka dikua tu pare-pare, ian passasaran tu. Dialai duka. Pare-pare nangka passasaran tu. Berarti apa dibuang, le? Iya. Nah, ambil apa tu? Firmin, rombongan keberapa mi ini? Rombongan ketiga mi ini, bosku. Satu, guys. Yang nanti bisa mungkin, guys, guys, tuh. Hai, guys. Dana ya te mitiro, Om. Ya tu kamera mitiro. Ya. Guys. Oke. Belum bunyi lonceng. Iya, belum bunyi lonceng. Dilarang bolos. Hah? Dilarang bolos. Dilarang bolos kan nanti. No, no, no. Nanti bunyi lonceng. Iya. Bermain. Oke. Nana kamali bai besti mati. Dede tadi. Iya, tera to. mai Penanian, umpatu Ansi. Erona Meri Kalimbangan, Adi Santoso, Bella Matali, Pawi Mata. Mau apa cuman? Susu apa kambing macam mana? Inda tiro to. Erona ni Popo mai Rante ba'tu Papa Andika. Umpatu Papa Indri. Inda tiro to. Erona ni Joren. Joren, Joren. Joren. Erona ni Joren lan mai Tondok Litak, umpatu Joren. Dia bantu. Sama. Bapak Calon Bupati Toraja Utara, umpatu Pak Erik. Inda beto, bainna Ne' Elisa Sanan, umpatu Papa Indri. Inda beto, bainna Ne' Geno Sanan, umpatu Papa Indri. Mantap, sukses acaranya. Oke, terima kasih, bosku. Inda beto, bainna Papa Neni Sanan, umpatu Papa Indri. Kita di lantangnya Bapak Sila. Inda beto, bainna Jisan Patinaran. Oke. Sanan, umpatu Papa Indri. Inda beto, bainna Marcelino Patilaran Sanan, umpatu Papa Indri. Inda beto, bainna Papa Pita Labire Rabe, umpatu Papa Arang. Inde'mo to. Laona keluarga Ne' Depi, Penanian Bangkelekila. Umpatu Mama Angki. Inde'mo to. Laona Ne' Erik Bararan, umpatu Mama Angki. Oke, mantap. Inde'mo to. Laona Mama Angki. Mantap, mande, bosku. Laona Mama Angki. Iya. Penanian Bangkelekila, umpatu Mama Angki. Mantap, oke. Mantap, bosku. Wah, luar biasa. Keluarga dari Matande, guys. Inde'mo to. Laona Pa Prili. Bilang ini jo tingka barak. Jo tingka barak. Umpatu Mama Angki. Lagi kelompok sudah kok, kita. Jo tingka barak. Pak Piong. Weh. Ratu Columbus. Weh, oke. Silakan di Columbus. Inde'mo to. Laona Ne' Angki Pangara Tampan, umpatu Mama Angki. Laona Pa Mersi Pangantaran, umpatu Mama Angki. Kenapa lagi, bosku? Ini, bos. Minum, minum. Minum, minum, minum ballo. Kita minum ballo dulu. Oh. Dari pemirsa. Iya, dari Balpas. Minum, guys. Minum, guys. Mantap sekali ballo dari Matande. Yo, minum, minum, minum. Matande punya ballo, guys. Minum, guys. Ya, silakan, silakan minum. Minum. Pura, Pak. Cukup, tabe'. Oke. Oke, pura. Makasih. Yo. Iya. Laona Peter Palembangan, Bagene, umpatu Papa Geni, bagi Pengarang. Kita ke ruangan di bawah lantai ini bersama Om Nada, oke. Oke, nanti pi. Ya. Di dapurnya Om Sila, guys, ya. Weh. Mantap. Mantap, halo. Weh. Keren, weh. Pokoknya, bakal minum, Kak. Oke. Weh, bakal minum cincau. Oke. Mantap, bosku. Wah, capek. Capek. Begitu memang, bosku. Oke. Aduh, guys. Semoga tetap semangat, bosku, dan semoga lancar. Oke. Irusan kopi dulu, guys. Iya, irusan kopi dulu. Halo, halo. Iya, iya, hei. Oke. Kami lanjut dulu. Masih banyak lontong yang mau di-spill ini, pemirsa. Oh, mandasaki. Ditagi nasang maki dau tena. Saya mani sempat di-spill, pemirsa. Kita spill ke lumbung dulu, guys. Kita keliling-keliling dulu sambil menunggu rombongan berikutnya ini. Ya. Iya. Dia mereka daftar rombongan, Om. Kita keliling-keliling dulu sambil menunggu. Oke, sudah, sudah. Sudah minum ballo tadi. Patirikan kami. Den mani te mai sangmadatunta sia pa'pangngale pare. Mantap, bosku. Sia pa'pangngale. Iamo pellambi'na to balu sama anak to. Aku ia tu sanganna Bapak Doktor Yusuf P. Silambi. Pertama ma'rombongan. Nangka disangaina tu tangkian suru'na ta mangilata ma'rombongan. Oke. Selamat siang, Pak Lembang. Halo. Mantap. Iamotu kamarintinanna Doktor Yusuf T. Silambi, MM.BA, anggota DPRD Kutai Timur. Ayahanda calon wakil bupati Toraja Utara, yakni Andre Bren Silambi. Weh. Rampo mempatu mali' lako Bapak Erik. La langngan siambara lamba', la rekke sibarrung barana'. Rara makamban tu tiumba lo' mai Tallunglipu. Iamotu rombonganna Bapi Ne Gliru. Bapi Ne Guru Jemaat Tallunglipu. Tunda lako gora-gora tukun lagi pangallai pasatu, denpa tu tambahan inde. Oke, patah. Tongan sina male mai. Patarru', patarru'. Pong Anis, na male mai, denpa tambahan inde. Apa ya? Itu, Mbak. Halo, bosku. Mantap. Oke, mantap, halo. Iya. Nanti aku berketuk, tante. Nice ya. Inda' to. Bainna Ne' Jorin Tondok Litak, umpatu Jorin. Inda' to. Bainna Pong Sampialla, lao mai Sangalla Batolu, umpatu Parinto. Halo. Semangat. Semangat, mapa kopi? Iya, semangat. Harus. Iya, tabe' yang namanya puisi mentangkan suruh. Kalau apalagi dulu kamu teman-teman kisah nasang. Saba' da'du te rombongan ma'penna apa disuruh ajong. Jadi, meminta maaf kan yang turun peduli di masa dulu. Jadi, den kami mai teman-teman ki pasak kamu kalena. Saba' den te mai suruh ki rampo lako rombongan Tampang Bonga pada. Mantap, Om. Adakah lagi Pak Rarang? Aduh, ini hari tidak ada yang dipotong. Ah, tidak ada lagi. Besok lagi. Minum ballo saja. Minum kosong saja ini. Oke, minum ballo lagi, bosku. Jadi, sangat lama paham kami kamu teman-teman bisa ngasang. Yang orang pada yang main pos, yang lagi bahasa Indonesia. Rasa saja yang kenyang ini. Oke, mantap, Om. Lihat ibu-ibu, cewek-cewek. Iya, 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 iya. Cewek-cewek, warna kopak, ngeri. Kau aja besok. Kau aja mutusin, guys, ya. Nda samiki. Atu tasena rusak mo. Halo, iya. Persiapan untuk rombongan kloter keempat, pemirsa. Rombongan. Rombongan Pak calon wakil bupati ini, pemirsa. Inna beto. Inna keluarga Ne' Ruta. Batu Into. Dadu, langsung na bawa, oh. Oke, lanjut. Ya, iatu rara makamban sola bubutang sedianiran lampa matuanna katongkonanna lampa pangkarungan kamarintinanna. Iamotu rombonganna Doktor Yusuf T. Silambi, M.M.H., anggota DPRD Kutai Timur, ayahanda calon bupati, calon wakil bupati Toraja Utara, yakni Andre Bren Silambi, mentatu mali' lako Bapak Erik. Lama la siambara lamba' riki sibarru marana rara makamban kiumba lo matang lo itu, la sisuruang siarrangan to kiumba diong mai tampan bonga, to dukung bangkele-kele. Itu tallu kami la siambara lamba' pawayan tantang mati ludak makalua la turun tantang tarantang malona. Isi tame. Ya, matu kamarintinanna Ne' Gei to Bulo. Terima kasih buat. Rambu ma'rende nantero tutu ma'ken len tumba kaleke. Mentatu mali' lako Bung Helmi. Kamarintinanna Ne' Eri Palopo. Rambu ma'rende nantero tutu ma'ken pakaleke. Mentatu mali' lako Bung Helmi, kamarintinanna Ne' Lemba, Tapparan. Rambu ma'rende nantero tutu ma'gomba kaleke, mentatu mali' lako Bung Helmi, kamarintinanna Mama Belsi Makassar. Mentatu mali' lako Bung Helmi, kamarintinanna Ne' Depa Kaka, kamarintinanna Pong Nober Kabuban, kamarintinanna Pong Keno Manokwari, kamarintinanna Yospin Merauke, kamarintinanna Pong Jesi Brunei, kamarintinanna Pong Preti Kabuban, kamarintinanna Pong Gafra Wamena, kamarintinanna Ne' Gafra Toria, kamarintinanna Pong Elon Kabuban, kamarintinanna Bapak Elvin Enaro Papua, kamarintinanna Bapak Elton Enaro Papua, kamarintinanna Bapak Ridel Enaro Papua, kamarintinanna Bapak Peri Enaro Papua, kamarintinanna Mama Juan Enaro Papua, kamarintinanna Bapak Rafael Nabire, mintu'na to mentatu mali' lako Pong Helmi, kamarintinanna Bapak Dio Tampang Bonga, kamarintinanna Mintu'na to rampo mentatu mali' lako Pong Helmi, kamarintinanna Mama Dio Tampang Bonga, mentatu mali' lako Pong Sila, kamarintinanna Ne' Asti Tanete Pemulian. Kamarintinanna Ne' Bintang Sisusun, kamarintinanna Ne' Bintang Sisusun rampo ma'awa mata, kamarintinanna Ma' Reva Sisusun mentatu mali' lako Pong Sila, kamarintinanna Mama Dian Sisusun mentatu mali' lako Pong Sila, kamarintinanna Pong Marsia Malakiri, batu Tinondo mentatu mali' lako Tobalu, kamarintinanna Pong Angga Tanete Pemulian rampo ma'awa mata, kamarintinanna Pong Bira Anto Tirondo rampo ma'awa mata, na kamarintinanna Ne' Ruta Batu Alu mentatu mali' lako Pong Rinto. Na langan siambara lamba' reke sibarru barana' to tiumba padang di Tallung Lipu, to unnola randanan manda' to umpolalan tampo tang kelok-kelok Tallung Lipu sitingayo. Iamotu kamarintinanna bati' Ne' Guru Jemaat Tallung Lipu. Mempatu mali' lako Bapak Arrang ba'tu Bapak Gebi, kamarintinanna Bapak Andre. Ena Rotali, Paniai, mempatu mali' lako Bapak Arrang, kamarintinanna Bapak Ito to Ao Tallung Lipu, mempatu mali' lako Bapak Arrang, kamarintinanna Fita Nabire, mempatu mali' lako Bapak Arrang, kamarintinanna Mama Fita Nabire, mempatu mali' lako Pong Arrang, kamarintinanna Mama Gabriel Raja Ampat, mempatu mali' lako Pong Arrang, kamarintinanna Pendeta Agustinus L. Layuk Talinggi, to Ao, mempatu mali' lako Pong Arrang, kamarintinanna Nene' Papan, Nene' Dapan, to Ao Tallung Lipu, mempatu mali' lako Bapak Arrang, kamarintinanna Bapak Kristianus Irian, to Ao, mempatu mali' lako Bapak Arrang, kamarintinanna to Rombe, Ena Rotali, Paniai, Papua, mempatu mali' lako Pong Arrang, kamarintinanna keluarga Mama Lius, Ena Rotali, Paniai, Papua, mempatu mali' lako Pong Arrang, kamarintinanna Bapak Kiara, to Ao Tallung Lipu, mempatu mali' lako Pong Arrang. Kamarintinanna Mama Nian, to Ao Tallung Lipu, mempatu mali' lako Pong Arrang. Kamarintinanna Samuel Adi Pali, to Ao Tallung Lipu, mempatu mali' lako Pong Arrang. Kamarintinanna Nene' Cika, Lemba Keramat, mempatu mali' lako Pong Arrang. Kamarintinanna Bapak Glenn, Ena Rotali, Papua, mempatu mali' lako Pong Arrang. Kamarintinanna Nene' Kevin, to Ao, mempatu mali' lako Pong Arrang. Kamarintinanna Andreas Sonda Pali, to Ao, mempatu mali' lako Pong Arrang. Kamarintinanna Mama Rara, to Ao, mempatu mali' lako Pong Arrang. Kamarintinanna Mama Nia, to Ao, mempatu mali' lako Pong Arrang. Kamarintinanna Grace Jesse Kristi, to Ao Tallung Lipu, mempatu mali' lako Pong Arrang. Kamarintinanna Nene' Epas, to Ao Tallung Lipu, mempatu mali' lako Pong Arrang. Kamarintinanna Kamarintinanna Nene' Evas to Ao Tallung Lipu, mempatu mali' lako Pong Arrang. Kamarintinanna Peter Palembangan, Ena Rotali, Papua, mempatu mali' lako Pong Arrang. Kamarintinanna Bapak Nathaniel Tude, Ena Rotali, Papua, mempatu mali' lako Pong Arrang. Kamarintinanna Ne' Kevin, to Ao Tallung Lipu, mempatu mali' lako Pong Arrang. Kamarintinanna Pendeta Nita, to Ao Tallung Lipu, mempatu mali' lako Pong Arrang. Kamarintinanna Papa Ito, to Ao, mempatu mali' lako Bapak Erik. Kamarintinanna Pak Layu Rombe, Tallung Lipu, mempatu mali' lako Pong Arrang. Iamoto to rara makamban, la umpamatuai duka tongkonanna, la umpapanungkarongan kamarintinanna, la diantan tama te loka makalua', la tidokan tama te tarompak malona. Coba, coba, coba. Aquí en el rinconcito, ¿no? ¿Eh? En un rinconcito. Ke inang senga' ke to senga', inang laen ke to laen, to digaraga masuli, to dikombong pa'ripubu. To tang dikandean lissung, tang dilelang bua kayu. Bulawan pangidenanna rara elo-eloanna. Anak panglolloan sangka' tu riang seleng sirikki. To tang dilambi' meka sangka', tang didete' meka aluk, unteka sumpu lolokna, unteka rombe daunna, lumangngan ma'loloko didinna, rekke arru' balusunna, dao palisu sarongna, dao saloko batunna, dao tongkonan. Padang di Deri, padang tipassare gayang, tiampallen doti langi'. Tondokna Nene' Lotong Tara manda' unnesungi tongkonanna Nene' Bondo. Bintin untorroi tongkonan Tolu. Narang sura' lindona bulan tende urroto-roto bintoen tasakna sura' tangkilo-kilo. Naoki' parundinan tang diissan la dibasa. Tang ditete' dipasirundunan. Maluang batu ba'tengna masindung pa'inayanna to mabalene lako lalan lako kalando kaondi. Lako sitangnga silolo. Lolong minna gamaranna taru bulaanna ma'dika matasak lolo sukandaurena ampu lembang makaraeng. Taru bulaanna ma'dika lai sinambi manda unnesungi tongkonan tong sirapi. Lolo sukandaurena ma'dika kondo lele bunting unnesungi tongkonan to bano sura'. Langngan sian Baralamba. Bapak anggota dewan Kutai Timur, Doktor Yusuf P. Silambi, M.Mba. Ayahanda calon bupati yakni Andre Bren Silambi. Umpasakka kalena la unnesungi kaderana datunna lili'na Lapong Ampuran. La umpennesung tondon to batangna la untorroi kadera sebe-sebeanna tiku dandanna tana matariang lolo. Raja Utara tungkasanganna. Lako kita sola nasang angga te lindo mairi' angga te to rampo umpentionganni tondi saratu'. To tinukun umpellalundunni bandera sangkangka. La maluang amba' dengta la masindung pa'inayanta. La takulangan mata buntunna, la dilangda' tondon tanetena. Anna lambi' allona, tapilei anna kendek untana'ta'i te tondokta. Umpambaenanni te daenanta Toraja Utara tungkasanganna. Langngan sian Baralamba rekke sibarru barana' tarru bulaanna tang lollo assangka tu riang siling sihenten. Tarru bulaanna ma'dika matasak ampu lembang makaraeng unnesungi. Pada mati Bori, Bapak Lurah Bori, Bung Sirupa, tungkasanganna tu mata lele lako lalan lako kalando kaondi lako sitangnga silolo. Anna langngan sisuloan anna rekke siarrang tarru bulaanna anna panglollo assangka tu riang siling sihenten. Tarru bulaanna tondon lolo sukandaurena. Ke langngan di kalandona sangka' ke rekke layukna dandang palle. Tang ussarrika tau tae' kamu pelelei. Tondok tiranda lelena memongan katongananna tiranda lako lelean murang memongan randanna. Pada sian Baralamba pada sibarru barana' to tiumba padang di Palopo pada tiumba padang di Tanang Tallo daenan sanda batu. To diong tondokna Saweri Gading daenanna Batara Guru Ambe rongkong naonganni gola tang sokkoi nako. Langngan sian Baralamba rekke sibarru barana' to tiumba kalambunan kulla. Tondok ma'dika matasak ampu lembang makaraeng tondok nalepo pindar ri nene' Tandureru. Daenanna Matakalu. Tandure Tappo, padang di Tappo. Lako lambi' bamba Mangkasa lako bete pessolanna to Gowa. Pessulunganna londong kina'na padang di Celebes. Saunalla kalambunna padang di Sulawesi. Digente' ayam jantan dari timur. Mallong bassi Karaeng Mattawang, Sri Sultan Hasanuddin tungkasangan. Langngan silamba-lamba rekke sibarru barana' parbubulanna tongkonan kata. Pangalloanna tongkonan kabuluan. Dende-dendena. Tongkonan sisusu. La kulambi bamba Morowali. To dia tanda intan buka bassi mapulu. Dia marumbuna tondok tu pessala'bi manda'na dae. Angko lambi bamba Papua pessurunan na Irian. To dia tondok sitambuku bulawan tasak. Dae nanimpari ma'tengngane bangkarawan tumba tonto-tonto. Disioko lempan-lempan, dipalempan tama lepongan bulan. Dipadi-padin to batiku pandan na tana Batavia. Angko lambi bamba Malakiri, pessurunanna Palopo. Lawana siarru barana atar lawanna tongkol ayu kutimba padang di tallu lipu. Tana lili mata kali si nene' Pangarungan. Ina sena tongkonan to ao', ina laen tongkonan dikasiri' datu. Tang neka taka unnoran te kalua', tang neka doyo, tinutun tama tandung kalonaran. Lebabana pangalloan masaleko, pentumbanganna lotong boko'. Tongkonanna dikasiri' mata bubunna, dikamangnga tondon turunanna. Tondok dinailangan mekutana ondong, ngendek dininosi tanda manassa lan padang di tallu lipu. Kelenni dandanan sangka' dikamaninni lan tangngana tondok. Untandun kaya tulu, tukutandanna talanan sanda, tongkonan to ao' lan padang di tallu lipu. Belanna ina nene'na pa'allo, ina aturan tonganana pakakulla atura diboko. Anna manarang pakorgondo pande te kutimpuan kala. Tontong unnorangi tau kambang urre guru gula ma'papa tana tangga kawanan tana dengan kaporasan. Takana sundari kamaturu kanna betimba padang di majalu tendeng tulang tendeng mulo totong mulo. Bisa kira mau kirim-kirim salam, silakan bosku. Kirim saja. Kirim salam sama siapa kau, bosku? Masyarakat pakai ongkir, wah, bebas ongkir, omku. Pokoknya bebas ongkir. Tidak dipungut biaya apa pun. Biaya pulsa saja. Ini rombongan ketiga ini, bosku. Keempat, Olivia. Kami siman rokko suleng karena te mai to musangai di tangkan suruhan, tabe', kami musangai. Ina tero to. Tedongna keluarga Ne' Sotto. Kualle umpatu to Heru. Bung Pino, terima kasih banyak, bosku. Semoga sehat semua selalu, bosku. Semoga sehat semua bersama keluarga. Rombongan keberapa itu sudah, host? Rombongan keempat, rombongan keempat yang masih sementara dalam ruangan tamu. Ini kita akan masuk di rombongan kelima. Inde tero to, tedongna Ne' Kei to Bulo, umpatu Pong Helmi. Bung Pino, selamat. Inde tero to. Oke. Tedongna Ne' Ariel Palopo, umpatu Pong Helmi. Terima kasih banyak, bosku, Pong Pino. Semoga sehat semua. Diberkati selalu bersama keluarga, bosku. Salama'. Salama' dari semua keluarga, rumpun keluarga di kampung, di Matande dan di mana pun. Dari Matande dan dari mana pun, dari tempat ini. Saya mewakili semua rumpun keluarga berterima kasih banyak atas ucapan. Kami pulang dari ruang tamu Ma'patole. Oke, mantap, Om. Wah, Ma'patole. Kelompok Ma'patole, keluarga Ma'patole. Iya. Sementara meninggalkan ruangan tamu, guys. Oke, mantap. Eh? Matumbai? Tangia beraja, ya? Iya. Iya. Oke, bosku. Ada bos, ada Bos Tirri. Lagi off kayaknya karena mungkin HP yang dia pakai ya. Nabire, umpatu Pong Helmi. Lagi cas HP. Inde to, bainna Pong Jesi Brunei, umpatu Pong Helmi. Inde to, bainna Pong Kano Marawali, umpatu Pong Helmi. Inde to, bainna Pong Nober Kabuan, umpatu Pong Helmi. Inde to, bainna Ne' Depa Tapa, umpatu Pong Helmi. Inde to, bainna Mama Mercy Makassar, umpatu Pong Helmi. Pil host Tirrik. Oke, nanti kanda kalau ketemu. Mungkin lagi cas HP di sana. Kita sudah spill dulu. Inde to, bainna Pong Elon Kabuan, umpatu Pong Helmi. Inde to, bainna Ne' Bintang Sisusun, umpatu Pong Nata. Inde to, Denna pamira Tong Tirondo. Umpatu paunata. Indarete. Denna Pong Marsya Katiri Tirondo. Umpatu paunata. Paunata. Indarete. Denna Ne' Samara Saran umpatu Mama Rara. Oke, ikut yang baru-baru lewat. Oke, mantap, bosku. Luar biasa. Indarete. Denna Ne' Kelvin Tangulipu To'o umpatu Mama Rara. Indarete. Denna Pendeta Nita Tangulipu To'o umpatu Bapa Ara. Halo. Lobet raka pentirik? Lobet apa? Ber ya? Ada. Oh? Yang nama live. Tadi, Bang. Tayo macam itu lah. Hah? Tayo. Macam sudah. Betul ya, betul. Seri kiri. Oh, ci, ikan dicuri, ci, amu, curi len, lingkon. Iya, iya. Makalima'na lako Bapak Anggota Dewan Kutai Timur, Bapak Silambi sola anak yang betul sumagianakan, Bren Silambi. Na mintu' makamban tu Bapak kira-kira, di kutang sitiaderan, di kutang panambutan itu. Kita di lantang Mama Ara ini. Na lako Bapak Doktor Yusuf Silambi, sola ingatang pagayang bang sunakianakan Bren Silambi, sola mintu' sangsiturusanna. La massari la mamakan punasare dawa ada siayokan. Larangan alam C. Tabe mi kotaran masalah anak-anaknya. 8000 euros. 8000 euros tiene dinero. Pero 8000 que no se puede hacer hasta 7000. Mínimo, máximo 4000. Cuatro o cinco. Porque luego 2000 preparar que a veces hay que paga otra cosa. Porque cuando está terminado, Kalau satu. Tapi kalau kita servisi di time out dulu, kita mau stretch dulu, sudah jam berapa ini kira-kira? Jadi maaf saja kalau orang yang susah. Nah, stretch dulu. Oke, terima kasih, terima kasih dulu sudah. Nah, sudah jam 1 ini. Oh, stretch dulu. Terus mana? Halo. Halo, speak Indonesian. Informasi bahwa makan nanti dibawakan oleh Majelis Gereja Jemaat Lingkungan. Ya. Halo. Kita sudah makan. Oke, mantap. Lah, istirahat siang kita lah, pemirsa. Iya. Iya. Kita mau makan siang dulu. Halo, guys. Halo. Rambat-rambat te, guys. Rambat-rambat te kan dari belakang, pemirsa. Halo, guys. Oke, halo. Iyo, kata-kata hari ini, guys. Ada kata-kata bagaimana? Iyo. Oke. Leman John, wah, keren. Terima kasih banyak. Moi na lendu'mo allo masih tetap bertahan. Toh. Mantap. Iya. Mari makan, guys. Oke, Om. Terus semangat. Iya. Mantap, wih. Ada punya, guys. Sementara perlalekan ini. Perlalekan Papiong. Oke. Mantap, Kanda, weh. Oke, kumande, oke, mantap. Bagaimana? Yo, hei. Lanjut. Di sini makan. Oke. Terus semangat. Kita semua Halo. Kita di lantangnya apa mi grup? Oke. Kita mau makan siang. Selaku kita mintu' sola nasang tu rampo tongkon lan te inan tonna ma'uwi mata. Iatu la kupokada lan te attu iate, iamote den te tedong-tedongna ampoki inde do, la nasorong rokko Malakiri. Iato tedong iato do. La susi ada' jong Malakiri. Iamotu barokona sangkanna, campakna sangkanna, na kalena sangkanna. Weh, Tanta. Buat tawaki, Tanta. Masa tawaki lambengkan tena. Kita nyolong lagi satu, pemirsa. Mantap, oke. Na dibenne Indah, dia umpakelalan. Betul. Iatu kalena, la nabagi tallu saroan. Iamotu saroan panglayan saruran, pa'tandukan matallo, na saroan tabang. Iatu tampakna la nala to ma'tedong. Embai padamo to, kurre sumanga', kupasule te wattu sia mai. Oke. Ini yang ke Malakiri, guys. Kerbau ini kah yang disebutkan? Oh iya. Belum makan siang kah? Ini sudah mau makan siang ini, bosku. Bang Vino, ayo kirim-kirim bintang penonton, oke. Terima kasih banyak sebelumnya. Silakan dukung kita juga dalam bentuk bintang kalau bisa. Kita spill dulu keluarga yang di luar halaman ini, pemirsa. Ayo, suruh masuk gereja, Pak, sembahyang. Tabe', ke tassu' ki mero tama, ta pada nala mangkokoran, ta sembahyang sangattu dolo. Ya. Ya. Itu na pura pa ibu-ibu melayani dolo. Ianna jio nasangmo depanna pekamberan pekendoran, namane passambayangki masjid gereja. Kita jeda dulu, pemirsa, kita akan kembali sesaat lagi.